Bat mentah bo strider lai I bo Frodo la man saujur kum taw la kit no yu bani ai jing sumar nre ba kila ya kat kene por borok kila du jing kerman namar ba mentah ke jing pang Frodo kala nang jur bat mentah wei ne ke hobbit ula klina u balaja ayu yu Frodo bo strider la ong bo Frodo mentah la syadung ha kwai lam jung Dark Lord bat kum ta mentah la da yo ai jing sumar un sayap un sapoi ke perthai jung Dark Lord bat ula ong ba mentah kila kendu jing namar ba kasnong ki elf kadang jangai nang ta sekembon rio sengilti Henry dan bok bahag ta kapor bikidu jing kerman ka elf kalawan ban poh yang ta berkelaong yu bakalawat yu mentala bun sengi Henry kam syam na syam satya laong baka elf berstrada kidan kecing edai kecing iet yewe barka elf kalaong bagladon kemasan ngut kisipai Dark Lord ke balat tabe nadin kumta kal haban pet naki Henry ka elf kalaong ba menta kala dei ban lekno wud Sherivendel siang kupa jongka nak benta ban penkhia yu Frodo berkelaong bakadon kam bakan jam sesilang kawa kanang kisipai Dark Lord kinom yo syu ban tabe yaka bat kumta kala kentiu no yu Frodo hau kulai jongka elf bat bak kalakit yu Frodo nong ta Henry haba kala poi siteng nanti kisipai Dark Lord kala tabe biang yaka Henry don bok bah haba menta kala yo ban jam sesilang kawa kala duai bat kum saw kala taplub kisipai Dark Lord bat borok kala yap hangta bat haba kala poi Rivendell kupa jongka ula sumar bola penkhia yu Frodo bat hadian katukun sengi bo Frodo la tip brepan ula yo I ne kong yu Gandalf pudang syong hajan jong u Henry bo Frodo la kli yu ba sya ja bo la pan apsa yaki Gandalf pat ula juba bo la yathulut yak ai ka belaja pokumno bo la sya set bendi hau saruman bo ukling jong ki elf ula wan ban pelai lo je u bat mentah bagi perlok jong u kila poilang Rivendell Frodo la dap dak jingkeman bakrau ba mentah la de pan ai tino yak sati heki elf bo la yo ban pai no ila de syi kat bos im jong ki elf pat ula ong hau Gandalf ba mentah kala de kepor bakin patch nong no namar bakam singan chu iki bakin syong hak ta kasnong bat sa sien kila de banyak khun ni kisipai Dark Lord Henry Gandalf bola yo sngo ya kata lo ong yus im bakila de ban khatlang no iki khun ban reu bakin snok ketilang bat ki hak thama Henry us im lo ong bakam toy namar bu khun ban reu tulot bor palan Henry dap tang dak jingko abor barang taw lai thu khana yo Gandalf balai hajar snam chwa bu Dark Lord la syaram no hak thama khun im lo sim ya tak sati bat ma uru la don lang hangta bot la yalam yu khurs iem shaulum bala snaya ka barang taw lo pen I yu khurs iem ude ban brat no ek tak sati hapo aleulam Henry khurs iem pat ula kan tat ya kecing patha jong u ulo kedup pen ban ya ka namar bu kwa bor pen ban kecing kwa bor plat jong u menta kala pen telot sendon yu haka batang hadian kat tukan ipor khurs iem la syak pen yap no pat nadu kata kapor khur mereu la telot bor pat hadian nang ta us iem ki elf ula pelong ka we kecing lang haka babaro kecing taw baklan bor kila poilun bat mentah bo strider la poi hangta kila tip bo dei khun jong khun sim bala mai yak simpre kti jong Dark Lord bat u bala sya set yam bat mentah dei mo u badi hok pan yo pateng ya khat sim bat ka kerteng tra jong u ka dei Aragorn babaro kila ya sngo ya kata kila du chingsanya yo khun ban reu bat kim kwa syu ban ya trelang bat u bat mentah bo sim ki elf ulo ong ban apreng jong ki mano bakloi ban sim ya kata sati ban lek berat no syakapung jong kading ban penduk pendam no ya ka Henry baru ke badan hangta kelai tan uwe baru dan baterai satya namar kimia syanya uwe abo Frodo lai I yakane ulaling a bo long bo nra hino mo yak tak sati hangta baru kelai sngap jar kelai menjur bo hobbit sebeslur unra yak tak sati barah sengi ke babur ke jingya lenti jong Frodo la sedang piang bar mentau suim ke el sulapan kamti ke perangut ke jeng tau ke ban senran lang yu Frodo bar kita ke long Gandalf ke langut ke hobbit dwarf Strider belatip kum Aragorn Way Elf bersa way pat kun benreu berteng Boromir bakini ki prangut gladi bersenran berkersan Frodo haklenti panlei beratno ek taksati syakapung jong kading Henry bakani ke konhun kelas tangi cing ya lenti jong ki Dark Lord pat lopan kre ek konhun sipai ke bahapo ke cing penya ke cing pech jong Saruman bar Saruman la selot ya kebut kebor jong u ban khangla diki bakin ampoi syakatong Perkumtah bakila de ban ya lenti ne kilum Saruman la le jadu ban pen khe eryong ban pentawa kilum kiwa perkumtah kala bu jing ki bakin ya lingba kita kilum bat mata bakani kanhun kala syam jing ban ya lingba kita kilum baro kilai a jing mun bakin rung no na kalenti krem Henry Gandalf bat tre satya nomor utip makata kalenti kalong kabatap dak jing Henry ba baro kilai khanyum yu bakim la syu ban ya kata kalenti na lum Gandalf long yaki bakin ailat yunong ra asati pon rai banang no kinyat bat Frodo ru ula cuba dak jing slur bakin rung no na po krem
Pat kumta kata kakanhun kelas tang biang yak jingyak lenti dak barung na pok krem ke badum telu Henry kelas subut yu Gandalf balaya lam lenti dak ba pensyai do ding do jong u Henry hadin beklaya kat kunis ngi Gandalf loong bola bakla lenti berkat bau dang wat la dang ta Frodo loong hau Gandalf bau sungo phieng ma ka khli namar sungo kumbadan manore mano babut den yaki Pot Gandalf lo kubur yak jing ong jong u bola ya thu ba manta lo kumbalai sengi ugalom lo bud den yaki Perutau jeng tau bala yo bentam ya kan kasati na po po bala kumpan ha biang ya ka po krem pat matau la kwa pat pan yo biang ya ka Henry bakila peteng ya kejingnya lenti jongki kila lit poy ka we ka ka bi tanat ba polong bakata ka di kasnong barim jong kedua Henry ka bala syak penduk no da kejing syak her thama ki ox bala long kispai jong dak lot mana bakila poy ka ta ka bala tep yo hanman jong duaf hang ta we marat kan syaw lami pat barok la set penyap yo Henry kejing ma pat menta kampat kut hakaba menta kila syak hang kedong sa kenhun jo ki ox Henry hakata kapor sukun san kita ki ox kila phalun nak taka jaka da kejing tieng namar kitip ba mentau seiem jo dujok kulami pat mentau lawan saka jaka badan meki pat mentau Gandalf long ya kenhun jong u bakin phanno nang ta namar kiter yele jong ki kenom la mentrekam satya yo tau sultan pakum tau Gandalf lo phano iki bakin phanno asa siliang kejing ki kan bayala de pat ulayeng padeng jongka pada bau syaitan melawan Gandalf lo pendekut no ya kata jengking pola syok yo to syaitan sia kata keliulong Henry laong bo to syaitan la tan langi u sepok kata keliulong pat mentau Gandalf pot syaitan kila hap jaran sepok kata keliulong pat barok ki parlok jong u kila syupen pat kim nang su ban lai amar menta kila duno yo Gandalf pat kumta kita berangsa kila phanno nang ta ba kila poi hieng us iem jong ki elves pada ba kila poi hang ta us iem simna sya satya yo Frodo bon rung sepo nomor butip bau Frodo dan ya kesati jong kecindung Henry hadin bau elf la ya sai nang menta jong u bau iem la sya yu bon rung sepo Henry menta Saruman par la sina skawi par ka kanun sipai bathamai bertip kum ki orkhai balong bagi ox kila ban mi berthei tang ka kapor men men Henry ki orkhai par kila ban mi berthei wa ka kapor men sengiru pan mata ka ba kanun Frodo karang syong hapo ka takaling kila poi ka we ka jaka barang ta ka ba Frodo dang dan marwe Boromir kula persyang macam kabu yu haka bau lamut man keni no ya kata sati Henry kuman khanglan na kata kajing syak keni Frodo la deng no ya kata sati halade pula jar ngai no nakta pat menta bau Frodo la lau beng ya kata sati ula hapat haka we pat kajaka ka ba menta la kendu beng Australia pat menta Frodo la sedang man kem katieng pula persyang man phenno no u namar menta la du jing sane no kun berreu namar tip pabaro kun berreu dan ya kajing long ka batrang bor Henry bau Australia la pen sungtu bola pen ngai u bon dan rekat bat u bon yarap u bon pendap ya kata kam kaban lek pendu no ya kata sati pat menta Frodo la sungus ngan pan Henry hakta hi kapor Frodo siam bakwai lam jung u kala kalarong pat menta kila sotu bagi dong sun kila dan hajan kumta Australia la ong u bon phet no nakta kat bayala de pat la yeng ban ya konting ya kita kenong sun pada kawai lam jung u la pelim ya sibun ngut kita kenong sun bah bagi perlok jung u kala poilang hangta barok kelai kon persyak rak kecing selur ke bawah Frodo pat mentau la phet dak kecing tieng pada bagi perlok jong gila khot yu bon re lang bat ki Henry Frodo pat umnut su pat syania yu no pula phet no marwai pada bawah Frodo la phet lamwer marwai ki sipai Saruman kila yu bagal tabe yu nadin Henry ki arngut ki perlok jong pat kila mare lang bat banyada yu Henry hakata kapor ki sipai Saruman kila yu ban kerkot ikni hobbit Henry Boromir lawan banyarap yaki pada habau la yeng banyada yaki penban hakata kapor no nyelam jo kata kenhun ki ksui ola set do khnam yo Boromir penban Boromir simna pen sngo satya pola nang ya khunting e shu Henry hakata kapor bro sedang mendu borno ki sipai Saruman ka yo ban kitno e kita ka hobbit pada swa bo no nyelam jo ki yo ban penyap no yo Boromir Strider lawan lap hakta bola khun kat bala ban pelaim yo Boromir barah kejing khun ke bajawan Strider la yo ban pendekut sendan ya kerendang jo tau no nyelam bat menta syua bentukut mensim Boromir lo pen kamtino Strider ya kata kam ben lech Gondor bola yap no hangta kan ba Frodo pat menta la kiu ra kalieng marwai Henry bo sam lawan but nadin Frodo lo be no yu Henry sam pat sengap satya bola kiu lang hak ta kalieng namar uong bola depan kular hu Gandalf pun dan rekat bat hakano kono por Henry ke konhun Strider pat menta kala thamu pun pelaj no ek ka hobbit ke bala sakit ki sipai Saruman kan bang Frodo baru sampat tangar ngut hi kala de ban ya kelenti ke batap de kicingma haka bakila de ban kiwi kilum ke bajrong berkepatap de kiriat kiram bat kelenti ke bakhem bat ke bakhongwai
Reh pedang kecing yak lenti jongki long bala dan sawai pat jeng tau bala bodin yaki pat tau de golam long bo golam du kapor bala du no yak sati kecing im jong u kalong marwai baru sngo bom don shu kumta mata larai balong kat balong mun persyang ban keni pat yak tak sati compare kono kono gorkom reh tang ban yo pat yaka kecing itu kana kan kam sutanat susu dak kebangin pet